Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík, 3 mac, 2025. Aijja kissú hotá hoitó saiyum, hás gorí añárar Rohingya koumoré. Ar dase Rohingyar boro boro activist ókkol, elomdar ókkol, ziín koume onoráre leader bóli hoiyére hoó mane. Hé bái indóre hoitó saiyum de. Onorár demakor mazé, maindor mazé ki asé de? Onorá goittó soódde ki? Rohingya koumor leader to boinno, leader to boinno onorá. Onorá to Rohingya koumor leader hoór. Te onorár maindor mazé ki asé de? Onorá ki goittó soódde? Koumoré ki loi dito soódde? Koumoré ki gorí dibolla soódde onorá? Ki koumoré azadi loi dibolla soódde? Ki koumoré dec loi dibolla soódde onorá? Ar dec loi dile hondilla gorí loi diba de, hondilla gorí loi doódde? 1942-or dára parti bainné, Rohingya koumottú parti, átiyaror parti asé bóli hoi añára fúinni. Fúni aite aite de asé, tokriban aijja 2025 foijjonto óiye, duniyai yó akéri ói giyé goi. Ar Rohingya koumor zeto dhoilla activist ókkol, elomdar ókkol asó, elomdar iíne to koumoré honó kissú goijjé de, gorí di faijjé de, endilla dahát giyé de nái. Ar añárar decór, añárar hás gorí Rohingya koum zedún elom foriyóre leader boinno onorá, koumoré honó dhákottú cánti di faijjó de héndilla ekkán cis nái to, dahá no zattó bilkúl. Rohingya koum iíne ki saiyóre onoráre leader manibó? Ar ki saiyóre onoráre de asé mani onoráttu cánti faibó? Ar onorá Rohingya koum iínoré ziín besára ói giyé de bidece, Rohingya koum nái de to ehón honó dec nái to. Sanor decór mazé de Rohingya koum asé, macállah. Bedor billa óite óite sanor decót uddá foóñiccé. Rohingya koumor théng no foré de, kúñc no foré de, ar Rohingya koum no moré de, hén honó zaga nái, hén honó doriya nái, hén honó zobin nái. Zeikká saikká Rohingya mora bade kissú nái. Akérottu óite óite deccán uddá sári di fela foijjé. Tei ar goríbar ki asé? Aijja 70 bosór, 80 bosór foijjonto Rohingya koum iín bedor billa ói giyé de. Te bedor billa ói giyé de iínoré, ki hoó de, nizor cánti, azadi diba keéngorí? Átiyaror fati to bout dekílam, bout fúnilam, bout, de asé 1942-or dára átiyaror fati uiththé, uçíyore de asé túra gorí ham goittó saá, baade bon ói zagói. Túra gorí ham goittó saá, bon ói zagói. Aite aite, ki hoó de, Hasin Raza foijjonto, Hasin Razaye kessú ham goittó saáil, koumolla gorí no fare, hoói de fúnir murubbi ókkole hoó de eri. Koumolla gorí no fare, koume bút diyóre, de asé Rohingya koumor activist ókkole bút di, Rohingya koume bút diyóre, Rohingya koume sáñti dibo hoói de asé, ki hoó de, Hasin Razare tuillíl. Te tulí baade de asé, akérittu Mok Bormaye plan goríyore ki goilló? Koumor de asé, Rohingya koumor leader ókkol, bála bála elomdar ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, siyasotdar ókkol, ítarare de asé, hókumotor hamot loibo buli hoi, nationality, na, tuáñra e decót táiyo hoi, mani loibo hoi, ekkán ekkán taráre habos diyé, ar kissú ziínoré de asé mani hókumotor hamot loiyóre taráre ki goilló? Yián tuáñrar dec, tuáñrattú sóla foribó. Tuáñra yián, tuáñra e decótta, te tuáñrar dec, tuáñra soó niki borbad dibolla? Tuáñrare añára nationality dile, tuáñrare hókumotor hamot loile, tuáñrare hár departmentor saidor mazé añára zodi rakí de óite gile, te tuáñrattú ar lager ki? Ó, uitará hoó de añárattú ar lager ki? Héndilla óile tuáñrar party ibáre dafo. Eén hoiyóre baade de asé, elomdar ókkolore de asé, hókumote foicá di, thiañ di, giya di, laloc di kini félaiye. Kiyá besa zade kom to. Tóile kini félai baade ki goilló? Yá hoó de ki tuáñra, tuáñrar party zibá asé, forikkár party ibáre tuáñra ki goró? Añáráre dóri do. E Hasin Razar party ibá de asé ar táki no fari besara mura goilló goi. Mura goli baade ki goilló? Bout sailó, kucíc gorí óre honó zottór mazé koumolla farat bútore tiki no farer. Tóile akérottú hoódde ki, koum ibáre endila gorí zulúm nogoillé noóibo, hoóre, Hasina ze kessú zulúm-tulúm goijjé hoóide fúinni. Ódode koumolla bóliyoré besará táki nofari akérottú manúic decóttu dáwa foijjé, manúic átiyar féla diya foijjé. Óine? Ar noóile Hasina zar nam fúnile Mog Bormáye dhoraitó hoóide fúinni. Tóile héntu aite aite ar eda asé 1982, 1980r mazé RSO parthi ibá boinné. RSOr mazé part uggúa noó, hoó uggúa. Óde óde ham gorér buli hoói nizor decót noó, Hasina zar tó nizor decór mazé tíaiyóre ham goijjé. Kintu RSOr parthi marthi ziín asé, Islami Mahaz, RSO parthi, RPF, zeto dhilla parthi ókkol asé, iín Bangladecót ar zonor decót táki decólla ham gorér buli hoói híin híkka tobá óigiyoi. Buijjó né, yíanttú añctho 10 bosór, 15 bosór, mani ham gorér buli hoói, decóttu nojuwan ókkol aní aní, baade de asé, bedor billa gorí félaiyé, baade jáhad gorér buli hoói de asé, ki hoó de, boiyare tuáñre kiccú nosé, hé durór mazé de asé, manúic óddin gólai diyé, tarár zoriya, Rohingya koumor zeto dhilla moulovi sáb, zeto dhilla mastor sáb, zeto dhilla nojuwan ókkol asé, iín bekkúnoré céc gorí félailó, sáikirom bair gorí óre, 1990 mazé, 1990, 91 thaim híbat. Óine, te beci issá manúic de híya mari félaiyé, híyan tó ate tó akérittú ki gorá foijjé, dec sári óre rifuzi bana foijjé ódode. Toi étella hoóidde Rohingya koumor ki hoóde, zeto dhilla parthi ókkol uiththé, uiththé de dikír, uiththé. Kintu koumolla ham gorí óre honó kessú gorí faijjé de, eéne yían tó dahá noza. Dahá noza, noza. Ar zonor decót táki óre koumolla ki ham goríba, nizor decólla azadi, nizor koumoré ki azadi loi diba tuáñra? Ar zonor decót táki, foror decót táki, koumolla siyasotdan ó ki goríba? Koumolla de asé parthi yó ki goríba? Zedún zeto dhilla lidar ókkol asó onora, bekkún de Yurop decót, baár decót. Nizor decót mazé táki óre ham goródde hoó, nái. Yá háiyo, ki hoóde, héinla aite aite, koumoré dúka dite dite, háite háite, zulúm háite háite, koum ibá ekkuare duniyaittú fúrai zaibar ottu óiye. Koum ibá ekkuare duniyaittú fúrai zaibar ottu óiye. Ar ocántiye bordac gorí nofari 2012 mazé ei ARSAr parthi, Ali Khenor parthi ibá uiththíl diriya. Ibá uçíyoré koumolla kessú ham daháiye, koumoré kessú ham goríbou hoói, koumolla kessú ham goijjé. Kintu óde óde seim Hasina zar tal. Foila sáñti diyé koume, baade zettót mazé kiní sára de asé, mane unnúic bic óiye fán laiggé, baade hoódde yá endilla. Ar zeto dhilla parthi ókkol asé, zeto dhilla siyasotdar ókkol asé, onora. Uggúa parthi uçédde buli, uggúa átiyar guruf parthi uçédde óite gile híbare zodi añára, onora Rohingya koume zodi añára zodi bol nodi de ó, Rohingya koume zodi añára híbare zodi añára zodi modot nogorí de óile, Rohingya koume zodi se añára foicá goríle modot nogorí de óite gile, ek parthi ibá keéngorí eçe thikíbo? 2012 dóra aijja 2025 foijjonto, 12-13 bosór mola ei ARSAr parthi ibá ham goijjé, ham gorí deháiye koumoré. Tóile zulúmoré bordac gorí nofari tíaikké koumolla. Toi onora añára zodi aijja 12-13 bosór mola zodi nizor koum zodi nizor parthi ibáre modot nogorí, e parthi ibá keéngorí táibo? Baár decóttu honóikka, honór dhákottú ekkán dec luwa forer, giya gorá forer en hoilé modot sára, tóile e parthi ibá keéngorí táikke? Alhamdulillah, Allaye raikké. Tóile e koumor bútore hoi part ói giyé goi. E koumor bútore siyasotdan, mane zeto dhilla siyasotdan ókkol asé, iín ek part ói giyói. Tóile ar zeto dhilla átiyar guruf asé, iín zar zar part ete ói giyé goi. Seref fottí uggúa parthi adde siyasotdane saádde ARSAr parthi ibá eçe notákok. Accá, ARSAr parthi ibá notákde óile tuáñra accá keéngorí dec loi diba saide? Onora keéngorí dec loi diba de, hálas, ARSAr parthi notákok buli hoilé tuáñra dua kobul goijjé falla Allaye. Ar ARSA de hótom ói giyé goi falla. Te yá ki goríba de? Tuáñra tó ARSAr parthiré nosó. Ali Khenor part zibá asé, íbaré de onora Rohingya koumor bútore beci maincé nosár. Siyasotdar ókkole yó nosár. Ar de asé oinno oinno átiyar gurufór fath ókkol asé de hítara yó nosar. Kiyólla ítara bútore goli ham gorédde. Tuáñra de baáre asó de na. Buijjó niya? Zeto dhoilla fathi ókkol asé, inde baár kúle asé de na, kissú Bangladecót zadde siyasot ar kúle Yuruf decór mazé. Tuáñra baáre tái siyasot goródde na, siyasot hódiba baáre tái gorí nofaré saiyó. Siyasot hódiba bútore tái gorá foré. Buijjó né? Te yá siyasot goró, accá. ARSAr fathiré onorá nosó, ARSAr fathi hálak ói giyé deri, fúrai giyé deri, Ataullare dóri felaiyé, ARSAr fath nái deri. Ehón ki goríba de sai? Arkanor zobin de háli. Arkanor mazé Mog baade Bormá de hone ehón nái. Sai, Mogor loiyóre onorá to Mogor fathi ibáre de onorá dei faro. Te Mogor loi át gorí óre koumolla, koumore ki daháiba de sai de ekká. Koumore ki gorí diba de ekká sai, yían sai de. Yían saibólla bicí azzu lager. Hondilla gorí koum inore de asé nizor zobin buli hoiyóre daháiba de sai de. Ar onorá zeto dhoilla murubbi ókkol asó, zeto dhoilla fath ókkol asó, koumor lidar buli hoi boinno, Rohingya koumore ki modot goijjó de asé? 2012 óite onorá zeto dhoilla lidar ókkol asó, riya zeto dhoilla fath ókkol asó, Rohingya koumore na foicár modot gorí failla, folanar torfótte edún thiañ aiccé buli hoi Rohingya koumore modot goijjé de na hílla asé, na honó uggúa fathor de asé mani átiyaror modot di failla. Ene na foicár modot di failla. E Rohingya koum in zaibo hoçé? Te decór bútore tákiyóre ham gorí dahái diba Ataulla. Hasir Azar dóilla decór bútore táki Ataullar nam dórile Mog Borma ágani foijjonto, mutani foijjonto bon ói zaite de híba bon gorá baillé ba Ataulla gorá baillé. Ataullattú zeddúr cókti accíl, zeddúr de asé taakot accíl, eddúr ham gorí giyé. Muúmikká gorí debo, alhamdulillah, Allaye zodi toufik de buli hoilé. Ar Ataulla no táile ki Ataulla dóilla házaró manúic nái né? Allaye gorí debo, onorá no goillé yó. Añí uán hoitó saidde, onorá ziíne mukálefoti gorór, lekáleki gorór, Twitter lekór, Facebook lekór, mani ARSA tonzim ibá hóraf, ei sei, seder beder zeto dilla mani duniyaire buzáito sór, te hóraf ibá tuáñre tuñí hóraf buzódde ri. Tuáñre tuñí buzódde ri hóraf. Ataulla hóraf mani tuñí hóraf. Ataulla hóraf mani fura Rohingya koum hóraf, saiyó. Ataullare hóraf banai tuáñra gom bointo sóde aiccé, tuáñra ki goríba de sai dahó de ekká koumore. Koumolla ki goríba de, hálasi Arkanor zobin yá háli ói giyói sai de yá, onorá ziín fathi ókkol bointo sór, mukálefoti gorón mani, ARSAre dei no faron mani tuáñrattú uggúa gom fathi asé héndilla no ni? Gom fathi híba honnúa híbare sai de ekkána gorí de asé tuáñra hondilla gorí koumolla ham goríba de gom fathi híbare Arkanor zobinor mazé gola de asé yá háli kiyóre. Na ARSA asé, na Bormar hókumot asé, hálas Mog asé deri. Sai Mogor loiyóre uggúa óiyore de asé koumolla ki ham goríba de dahái ekká sai de añára. Rohingya koume onoráre support goríbo. Ekkána gorí yían sai de. Te enkala gorá cúzuk báiyain. Endilla kalla gorór onorá. ARSA dóra foijjé, ARSA Ataulla dóra foijjé, hálas. Híba Azar óile tor koum. Azar óile añár koum. Azar óile fura Rohingyar giya ki hoó de koumor bútottu. Te koumolla ham goijjé, kessú maincóttu hóraf óiye, ar kessú maincóttu gom óiye, hozon maincóttu hóraf óiye, beci maincóttu gom óiye. 10 lak, 40 lak, 40 lakor mazé gom 10,000 maincóttu ki nái? Ataulla ki, mane hóraf asé de. Buijjó né? 10,000 maincóttu Ataulla hóraf de. 40 lakor bútore 10,000 manúic onorár dóilla 10,000 maincóttu Ataulla hóraf óiye de, ARSA hóraf óiye de. Te 10,000 maincé 40 lakore, 40 lakor hédun giya gorí faribá né tuáñra? No faribá. Étolla hoóidde mor bazi ókkol, bazi ókkol, mor báiyain, mor boro boro giya hoó de siyasotdar ókkol. Onorá homos kom age no buzíle no buzó. Yé óile ekkenáre buzí. Yé óile ekkenáre buzí óre, onorár abasolla fura koum sai táikke. Onorá zodi héttor dóra abas dita buli óre, Rohingya koumottú uggúa party uiththé, zeto dilla átiyaror guruf asé, iínoré beggúnoré matái, iínoré beggúnoré de asé ek tebilor modé boá garai, Ek tebilot boá gorá, ekkán platformor mazé de asé, mani zar zar partir goró, kintu tuáñra ettefak óiyore ham goró. Héen hoóide de onorá siyasotdar ókkole zodi mani hé hotágun hoitá buli, aijja eto dilla, aijja fura koumottú Arkanor zobin háli óiyore aái zagói foittó. Ar etókkal noó laitó, Arkanor zobin yían Rohingya koumolla ói zaitói. Seref siyasotdar ókkolor, ektivist ókkolor, elemdar ókkolor de asé komzurir duara. Elemdar ókkolor komzurir duara aijja Arkanor zobinor Rohingya koum endilla bedor billa ói giyé de. Aijjó thaim asé, aijjó thaim asé, Arkanor zobin háli mor bazi ókkol. Bangladece fottí hóborottú hoódde noní? Bangladece fottí hóborottú Bangladecor pablike hoór, hókumotor maincé hoór. Tuáñra aijjó thaim asé, tuáñra ek tebilot boóiyore Bangladec loi hotá hoó. Bangladecor hókumot loi hotá hoó. Ek tebilot boói, ekkán platformor mazé boóiyore, ettefak ettehad óiyore Bangladecor hókumotore hoó. Dec ekkán azad goitté siyasotdar lage, átiyaror gurufó lage. Onorá te lidar ókkolor, zendilla lidar ókkol, héndilla lidar boniyóre Bangladec loiyóre hotá hoó na. Foila cúrur mazé tuáñrar koum ziín asé, átiyaror guruf, zatir dilla guruf asé, beggúnore ettefak goró. Aijjó thaim asé. Ya Allaye tuáñrare mojal diyé dé, Rohingya koum ibáre mojal diyé dé. Siyasotdar ókkol, ektivist ókkol, onoráre hoó zadde mor bazi ókkol, tuáñrare átot fót dóri hoóir. Hotár mazé kissú hóraf hóraf lagibo. Yíanor mazé onorá main no buziba. Aijjó thaim asé, siyasotdar ókkol, añárar ektivist ókkol, elómdar ókkol, onorá aijjó thaim asé, koumoré ettefak goráibar tuáñra kucíc goró. Koumoré ettefak gorái, Bangladec loiyóre onorá hotá hoó. Bangladece onoráre fúlli fúl sáñti dibou. Bangladece onoráre fúlli fúl sáñti dibou. Onorá Bangladecór pablikor, Bangladecór hókumotor alfasoré buzí nofarór. Onorá Bangladecór hókumotor adde pablikor alfasoré buzí faródde noní? Kessú faite hañda foré. Hañdile fade. No hañdile honódin nofa. Onorá acá gorídde onorá añárar abas ín fúnile yó fúnit faro. Ar fúnile, añárar hotábattára ín fúnile, dilor mazé bezar nuaní. Fura koumoré hon keéngorí añára ettefak goráiyum de goráiyoré nizor deccán onorár átor mazé aijjó thaim asé, aibó, aijjó aibó. Bormár hókumot fúrai giyé goi, tóile héçe Mok asé dé. Mok iínoré tuáñrattú dáfaite bicí thaim nolaibó, onorá zodi ettefak ói dóiti gile. Te Allar waste zeto dhoilla átiyaror guruf asó onorá, iín óite zeto dhoilla siyasotdar ókkol asó, ektivist ókkol asó, iín óite onorá beggún miliyóre ARSA loi mili uddá. ARSA loi mili, onorá beggún mili ettefak óiyoré Bangladec loi hotá hoói nizor koumolla ham goró mor bazi ókkol. Aññí eddúror mazé rakír, hotábattárattú zodi kissú onorá golot solot fodó, rong tong bebár óile, híyanor mazé mazorot sai, onorá maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.